Bha sgoth bheag againn fhìn aig an dachaigh, so bha sinn daonnan a-muigh san sgothan. So, nuair a dh'fhàg mi sgoil, chaidh mi dhan iasgach. Tha Caledonian Mac a' Bhruthainn, an sgiobair agus an sgioba a' cur fàilte oirbh air bòrd a' bhàta-aiseig a' Hebrides, agus tha sinn an dòchas gun còrd an turas ribh. Seo an sgiobair, Mícheál MacNèill. 'S còmhla ris an sgioba agus Caledonian Mac a' Bhruthainn, tha mi a' cur fàilte air bòrd an Innis Gall, is air an aiseag seo an toiseach gu Colla agus an uair sin a Thiriodh. Tha an tìde glè mhath san seòladh an-diugh, 's tha mi an dòchas gun còrd an turas ribh air bòrd. Bidh sinn an toiseach san stiùireadh a' bhàta, ga toirt a-mach a-staigh às na puirt, agus toirt seachad òrdain, a' cumail a h-uile duine ceart mar gum biodh, agus a' chriutha air fad, eadar na seòladairean, na h-oifigearan, na h-engineers, agus muinntir a' chatering, muinntir a' retail cuideachd. So, agam a' coimhead às dèidh a h-uile duine agus mus gabh dragh sam bith acasan, bidh iad thugamsa. Oh, I want to be a captain of a CalMac ferry. I want to be a captain of a CalMac ferry, and I want to be a captain of a CalMac ferry and sail across the Hebrides. A-nis, am balach òg seo, air a' Chaol an-dràsta, Keith. Seo a' chiad turas aige a' dol gu muir. Agus tha e a' dèanamh fear de na chiad ticeadan a bhios tu faighinn is tu air bòrd a' bhàta, mar a thòisich sinn, a h-uile duine againn a-mach aig muir, fhuair sinn a h-uile chance, agus bha na h-oifigearan a bha còmhla rinn, bha iad a' toirt seachad deagh cuideachadh agus deagh ionnsachadh. So tha e glè mhath an t-ionnsachadh sin a thoirt seachad do chuideigin eile cuideachd. Mar a chì sibh, seo a' chiad turas aige aig muir, agus tha mi caran an dòchas gun tig e gu math. Cò chanadh, an ceann 10 bliadhna no 15 bliadhna eile gum bi e fhèin son a dhol leis a' cholaiste is gum bi e fhèin na oifigear agus even cuideachd na sgiobair anns na bàtaichean seo. Okay? Okay, a-nis, gus an 10 uairean sa mhadainn, tha sinn a' dèanamh air Colla. Agamsa a-nis a dhol m' obair a dhèanamh. Agus tha tòrr sùil an seo an-diugh, tha am fairge dona an-dè, so tha tòrr sùil air an fhairge fhathast. So tha tòrr obair againn a dhèanamh às a seo. 'S e obair gu math cùramach a tha seo. Bha sinn a-staigh agus gum faigh sinn a h-uile duine a chur air tìr sàbhailte. Okay, we're done midships. Okay, I've got the helm here. Chanainn gur e na bàtaichean a stiùireadh, bàtaichean a làimhseachadh, gan toirt a-mach às na puirt, sin am pìos as fheàrr. Nuair a thàinig mi dhan chompanaidh seo, bha mi air deic. Ach mun tàinig mi dhan chompanaidh seo, bha mi deiseil dhan cholaiste, agus bha ticead sgiobair iasgaich agam. Agus chaidh mi an uair sin, bha mi sa Chuan a Tuath. Agus thàinig mi às a' Chuan a Tuath, is chaidh mi dhan chompanaidh seo, bha mi nam sheòladair, bha mi air an deic. Agus a' chompanaidh seo glè mhath airson daoine a chur suas air na ticeadan. So, rinn mi an uair sin trì ticeadan còmhla ri Mac a' Bhruthainn. Just standing by for the ramp. Okay for the ramp then. Yeah, okay for the ramp. Clear for the ramp. Tha tòrr sùil a-staigh an siud an-diugh. Geal mhòr againn an-dè agus tòrr sùil ann agus co-dhiù rinn sinn a' chùis agus chan eil againn a-nis ach a dhol leis ann 's a dhèanamh an dàrna turas. Tha sinn a' dèanamh air Tiriodh, bidh sinn an Tiriodh an ceann treis fhathast agus tha dùil againn leis an, bidh an fhairge a cheart cho dona an Tiriodh an-diugh 's a bha i ann an Colla, bidh tòrr sùil ann agus feumaidh sinn an uair a dhèanamh a-rithist. Sometimes we go past the buoy and then get swell above the bend. Can you make a bumps on seats, Anna, please? Are they both coming in, yeah? Both are coming in. Yeah, it's best to leave them a little bit later. I've got comms. Now, may I have your attention, please? Passenger information. Mar a chì sibh an t-acair, an t-acair a-muigh an siud. Bha sinn a-mach an-diugh a chionn 's gu bheil tòrr sùil an seo, agus bidh e a' toirt dhuinn cuideachadh gun a bhith a' dol sìos is suas a' chidhe. Ged a tha an latha an-diugh brèagha fad, agus an grian snog, 's e brèagha, tha tòrr sùil an seo. Inside. Sin a-staigh air Acair, agus air a' bhàt', nuair a bha e a' dol a-mach an toiseach, chaidh car beag, aon char, an dèidh. Right. What's happening, Alistair? 'S bhuannaich muinntir Dhùn Deirg gu robh e a' tighinn a-steach ceàrr. And do we would like it to stop first? Okay, you just hang fire, Alistair. We'll get her stopped. Then we'll So chuir iad air ais a-mach, stad sinn am bàta, chuir sinn air ais a-mach air Acair, seachad air a' char a bha a' tighinn. Okay, you can do it now. This is Okay, Alistair, that's us stopped. Yeah, come this way. Okay, Alistair, how are you? I'll go try it even in again now. 'S dh'atharraich e fhèin, agus thug e air ais a-staigh is bha e ceart. Okay. Steady, 110, we're done. Cha tig i, mar a b' fheàrr gun do rinn sinn, cha tig i ceart a-staigh, agus cha bhi i glaiste, 's a b' urrainn dhuinn dèanamh sàbhailte. So b' fheudar dhuinn air ais, Acair a chur air ais a-mach, dìreach pìos beag. Agus so thug e a-staigh is a-nis, tha e cho math 's a th' ann. Tha mi a' sgrìobhadh sìos note beag dhomh fhìn, rud a tha mi ag ràdh san announcement agam. Bidh mi ag ràdh, cha mhòr an aon rud a h-uile turas. Ach tha tìde diofraichte, 's tha sinn ri anmoch, 's tha rudan so, bidh mi a' toirt seachad beagan de fhiosrachadh dhan luchd-turais gus an tha sinn ri anmoch. Is bidh mi a' sgrìobhadh sìos cuideachd ainm a' bhàta. 'S bidh mise a' dol eadar dà bhàta agus san aon turas cha do sgrìobh mi sìos, is fhuair mi bàta ceàrr. Agus bha sinn a' dol a Bharraigh, 's e Clansman a bh' ann, agus bha mise deas, deach ron a sin, sin far an Eilean Muile. Agus bha 5 uairean an uair, cha mhòr, a' dol a Bharraigh, agus trì chairteil na h-uarach a' dol a Mhuile. So, rinn mi mearachd agus thuirt mi riutha gur ann a' dol a Mhuile a bha sinn a' dol, agus gum biodh e trì chairteil na h-uarach. Agus bha nighean agam, bha i ag obair ann an taigh-òsta ann am Barraigh, fear a bu leis an taigh-òsta, bha e air bòrd. Is chaidh e dhachaigh an oidhche sin, 's thuirt e ag ràdh, "That's some dad of yours. He's managed to get the wrong boat and cut the passage time to 45 minutes." Tha, madainn mhath dhuibh uile, seo an sgiobair Mìcheal MacNèill, is còmhla ris an sgiobair Angus Caledoni Mac a' Bhruthainn, tha mi a' cur fàilte air bòrd an Innis Gall. Is ann an aiseag an seo, an toiseach gu Chòmhla agus an uair sin gu Òban. Tha an tìde glè mhath san seòladh an-diugh, 's tha mi an dòchas gun còrd an turas ribh air bòrd. Thank you for your attention. Hope you enjoy your journey with us. And I ask you to listen carefully to the following safety and security message. Thank you. Okay. So, checklist complete. Okay, we're clinching, we're up to speed, the thrusters are still on. We have a situation of man overboard. Man overboard. This is for drill purposes only. For drill purposes only, man overboard. Three prolonged blast on the ship's whistle, and we have a man overboard. Ged a tha sinn a' cur bàta beag a-mach a h-uile seachdain, a h-uile trì mìosan feumaidh sinn, mar a chanas iad, full man overboard drill a dhèanamh. Bha mi air bòrd an seo an-uiridh, air run an Eilein Sgitheanaich agus chaidh boireannach, chaidh i a bhàthadh, bha sinn a' dèanamh a-mach gun do leum i a-mach air a' bhochd agus fhuair iad a corp aig an làrna-mhàireach. 'S ann air bòrd an seo a chunnaic iad mu dheireadh i. Dh'fhalbh am bàta beag mar bu chòir, chuir iad a-mach sinn, agus an criutha, thog iad casualty, thog iad e, agus thill iad air ais, thog iad am bàta, 's a h-uile sgath mar bu chòir, bha e dìreach glè mhath, bha deagh latha againn ann, 's bha e glè mhath, so, tha sinn a' dol a-nis airson trì mìosan eile agus a' dèanamh sin a-rithist. Gu leòr againn ri dhèanamh, eadar na puirt, fad na trì puirt. leis an obair, an dèidh muileach a' dol às a' raon. So, chan eil sinn a-staigh chun a' chidhe gus am bi ise ceangailte suas. So, tha sin againn ri dhèanamh, bha deagh latha againn ge-tà, bha deagh latha, tha mi an dòchas gun còrd e ribh fhèin. Agus dè na planaichean a th' agaibh airson na h-oidhche a-nochd? Tha mi a' dol air a' bhooze. Cut. Chan eil, bidh mi a' fuireach air bòrd, bidh mise a' dol a thìr ann, so, tòrr pàipearachd agam ri dhèanamh a-nochd. Emails againn ri fhreagairt, bidh sinn ag atharrachadh a' chriutha a-màireach, bidh feadhainn a' dol dheth. So agam obair pàipeir a dhèanamh dhaibhsan, so feadhainn a' dol dheth, dèanamh deiseil airson feadhainn a' tighinn air bòrd. So sin againn ri dhèanamh a-nochd agus an uair sin, tha sinn a-màireach a-rithist. Oh, I want to be a captain of a CalMac ferry. I want to be a captain of a CalMac ferry, and I want to be a captain of a CalMac ferry and sail across the Hebrides. Okay, right, hello, dhachaigh.